Ok, noj qab hab nyob zoo txug peb ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa suav quas dlawg na. Nub nua kuv Vaam Meej Thoj rov qaab tawm lug nrug peb sib thaam me ntsis dlua ib zag ntxiv hab na. Mas nub nua kuv siv sij hawm me ntsis lug nrug peb thaam ob peb nyuas lug xwb, kuv tsis thaam ntev lawm. Zaj nuav mas kuv yuav has txug peb Moob le keeb kwm qhov me ntsis ntxug rua kev ntseeg na. Zaj nuav kuv yuav thaam txug Moob tej kev lig kev cai me ais le kuv paub xwb os, rau qhov kuv tsis yog ib tug neeg paub paub txug tej nuav na. Tes zaj nuav kuv yuav thaam txug kuv le teeb meem me ntsis ntau rua mej noog os. Es thov caw mej ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa suav quas dlawg mej txaav ua ke lug hab ua tuab zoo noog tej lug kuv thaam nuav coj moog khaws tej yaam kws zoo coj moog siv, tej yaam tsis zoo los kuj coj pov tseg. Tam sim nuav mas peb cov Moob saam sim muaj teeb meem txug txuj kev ntseeg hab txuj kev coj qub kev lig kev cai na. Mas kuv yog ib tug ntseeg na, kuv yog ib tug lawb dlaab puag thaum kuv tseem nyob hauv kuv nam lub plab lug na. Mas kuv yuav has lug nuav taag moog le rua suav dlawg noog os, kom suav dlawg paub tas kuv yog tug tuab neeg zoo le caag no na. Ces yog le ntawd nub nua kuv thaam nuav mas kuv yuav thaam txug me ntsis kws Moob tej kev kws yuav saib meem toj, meem roob, meem haav, tej qhov vaam qhov tsev no na. Kuv tsis yog ib tug paub paub txug tej nuav, tab sis tej laug qha qhov me ntsis me ntsis, ces kuv tsis paub tas qhov twg yog qhov zoo, tab sis kuv yeej paub tas zoo le thaj tsam nuav cov laug thaam mas tej thaj av nuav kws qhov nuav yuav zoo zog no xwb, kuv tsis paub tas nyob qhov twg kag no na. Ces kuv thaam me ntsis txug kuv tus kheej has tas kuv tus nam hlub tau tso kuv tseg lawm. Ces thaum kws peb coj kuv tus nam hlub coj moog, peb yuav coj kuv tus nam hlub moog zais, peb txhad moog saib lub qhua ntxa lossis lub chaw kws yuav coj kuv nam hlub moog tso rua hov. Lub roob kws toj ntxas teb chaws Amelikas na, hov mas muaj ob sab os, ib sab yog sab xis, ib sab yog sab laug no na. Ces kuv nyam sab xis, ces kuv cov me nyuam hab cov kwv tij puab hab cov phooj ywg puab moog saib rua sab laug. Ces kuv has kuv tus tub tas, cas muab tso rua tom sab xis no? Kuv tus tub tas sab xis tom ko puab tso cov thab ham hab cov tuab neeg tseem ceeb xwb, tej laj mej pej xeem hab tej tuab neeg tham npab nras puab tsis pub tso sab tom ko. Sab tom ko puab tso rua cov neeg tseem ceeb hab cov nom tswv xwb, hab tej cov nais thab ham tej ntawd xwb. Sab tom nuav mas puab txhad tso rua laj mej pej xeem tham npab nras na. Ces zaj nuav mas kuv hnov ntau tug xws le peb cov lawb dlaab puab has tas puab tsis toob kas lawm na, puab tsis toob kas txug saib meem toj lauj, saib qhua ntxa lauj, saib vaaj saib tsev yuav nyob lauj, puab tsis toob kas, puab tog puab tus Vaajtswv lug paab puab xwb, hab tej hov tsis tseem ceeb, puab has le nuav na. Tab sis kuv qha rua mej tas teb chaws Amelikas luam ntse heev na. Qhov luag vaam meej hab luag nplua nuj hab luag sab tshaaj plawg txhua haiv tuab neeg, luag paub heev os, tsis yog luag tsis paub lawm. Koj sim saib Nai Phoo Vaaj Pov kag, puab sau nyaj ntau le ntau na coj moog log lub qhov ntxa xwb na, puab tsis pub coj moog log rua cov nais thab ham Amelikas los na, puab coj moog log rua ces Nav Loob rog dlig tej hov xwb na. Luag tej thaj av zoo luag lam pub yus cov tuab neeg tseem rog dlig nws mus tso na, luag tseg rau luag cov tuab neeg tseem ceeb tso xwb hos. Koj mus tus pub tej thaj teb tej lub qhov chaw kws dlaav, puab tsis tau ua vaj ua tsev rua koj saib tej thaj tsam kws khw rawv, puab yeej ua ib lub cuam tsev txawb rua qhov ntawd lawm, puab tsis pub tuab neeg mus kov lawm na. Mas kuv xaav tas peb Moob txuj kev li kev cai yeej yog ib qhov zoo. Mas peb cov kws tseem tsis tau lawb dlaab mas kuv xaav kom mej yuav tsum tau tshawb ntshav tej nuav kom meej, vim rua qhov kuv mas kuv lawb dlaab ntev heev lawm hov kuv tsis paub, tab sis tsis taag li los kuv nam kuv txiv peb caaj peb ceg tsis tshua muaj cov neeg paub hab na, tes kuv tsis tshua paub heev os. Tab sis kuv paub has tas peb Pov Moob muaj ib txha paub heev hab. Tes tej nuav mas yeej yog ib qhov zoo na, tsis yog tsis zoo os. Mas xob mus ntseeg tej lug kws has tas peb ntseeg Vaajtswv lawm peb yuav moog nyob sau ntuj ceeb tsheej, tej nuav doesn't make sense, tsis muaj tseeb na. Kuv qha tas tsis muaj tseeb. Tshwj xeeb rau peb cov kwv tij kws tseem coj qub kev cai, kuv xav kom mej, yog mej mus tshawb ntshav mej tseem ua tau, mej ca le mus tshawb ntshav qhov tseem ceeb coj lug khaws ca qha rau tej me tub me nyuam kom puab txhua leej txhua tug yuav tsum tau xyuj. Peb mas peb txa lawm lauj, peb mus ua mab ua suav dlhau peb cov nuav ces peb cov me nyuam tsis muaj taag lauj, dlhau peb cov tub kws peb yug ces dlhau tej Amelikas xwb, ces txhais tau tas peb pluj lub nplaj teb no moog lawm. Yog ib qhov chaw tu sab heev na kwv tij neej tsaa. Mas yog li ntawd kuv xav kom peb yog ib haiv neeg Moob mas peb yuav tsum tshwj peb caaj ceg Moob kom txhob tu noog. Peb keeb kwm yeej zoo kawg, tab sis yog peb saib tsis taug, peb tsaam tuab neeg Moob peb saib tsis taug, yug nam yug txiv yug puj yug yawm, peb muab thuam hab peb muab tso tseg taag li lawm xwb no. Tes koj saib tam sim no, naj nub nim nuav los peb cov kwv tij neej tsaa yeej coj tuab yam nkaus li hov na.